Сӕ репертуар хъӕздыг ӕмӕ алыхуызон. Сӕ куысты сӕйрагдӕрыл та нымайынц адӕмӕн ӕхсызгондзинад ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинад хӕссын. Ацы зараг фӕсивӕд сӕ кӕрӕдзиуыл куыд ӕмӕ кӕд сӕмбӕлыдысты, уый абон зын зӕгъӕн у. Фӕлӕ се сфӕлдыстадон къорды райгуырдыл нымайынц 1998 аз. Вокалон къорд «Фидӕны» архайджытӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисттӕ Чекойты Артур, Датиты Аслӕнбег ӕмӕ Нартыхъты Валерий абон нӕ уазджытӕ. Ӕгас нӕм цӕут! Фарнон бадзурӕд. Ис бирӕ къордтӕ ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ апырх вӕййынц, сӕ лымӕндзинад цыдӕр ӕрбавӕййы. Сымах цал азы кусут иумӕ? Хъуыды ма кӕндзыстут? Дзӕбӕх куы анымайӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн у. Дыууӕ ссӕдз азы у, дыууӕ ссӕдзы. Кӕрӕдзийы КВН-ӕй базыдтат, нӕ? Иууылдӕр ӕртӕйы дӕр архайдтат? Ахуыр дӕр иумӕ кодтам университеты. Аивадон факультеты иумӕ ахуыр кодтам, базонгӕ стӕм. Базонгӕ стӕм, стӕй КВН-мӕ бацыдыстӕм. Стӕй та зарын байдыдтам. Хорз рӕстӕг у, раззаг. Адӕм худын кодтам, мах дӕр адӕм худын кодтой. Мӕ афтӕ хъӕлдзӕг цард кодтам. Мӕскуы, Сочи, О, Воронеж. Диссаджы рӕстӕг. Уӕдӕ аивадуарзджытӕ абон дӕр хорз хъуыды кӕнынц уӕ къорды райдианы куыстытӕ. Уӕ репертуары уыдысты ирон, адӕмон ӕмӕ эстрадон зарджытӕ, ретро-шлягертӕ, кӕцытӕ-иу сног кодтат ӕмӕ сӕ афтӕмӕй адӕмы размӕ хастат. Ӕмӕ диссаг та уый у, хистӕрӕй, кӕстӕрӕй сыл тынг цин кодтой адӕм. Хуыцауӕй тынг бузныг стӕм мӕ уыцы рӕстӕджы, кӕй базонгӕ стӕм тынг курдиатджын аранжировщикимӕ, музыкантимӕ, Кусраты Игоримӕ. Ёй ног уӕлдӕф ӕрхаста нӕ аивадмӕ. Ӕмӕ Хуыцауӕй тынг бузныг стӕм, уыимӕ кӕй фембӕлдыстӕм. Хӕдӕгай, знон йӕ гуырӕн бон уыди, мӕн зӕрдӕбын арфӕтӕ кӕнӕм. Игорь, кӕм дӕ? Уым фӕрнӕйдзаг у, дӕ уарзондӕр адӕмимӕ кӕстӕрӕй хистӕрмӕ. Бирӕ хӕрзтӕ дын бантысӕд, тынг курдиатджын адӕймаг дӕ, нӕ зӕрдӕты цӕрыс, дӕхӕдӕг дӕр, дӕ аивад дӕр. Мӕн Хуыцау цы хуыздӕр арфӕ ракӕнӕд. Амин. Кӕмӕн ма фӕнды зӕгъын бузныджы ныхас абон уӕ фарсмӕ чи рбалӕууыди, уыцы музыканттӕй? Сланты Гена, нӕ саксофонист, диссаджы саксофонист, ахӕм аивадон кусӕг, ахӕм музыкант, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ зын у ссарын Ирыстоны мидӕг. Канд Ирыстоны мидӕг нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Кавказы дӕр. Ныртӕккӕ дӕр архайӕм ног къордимӕ, уыдон дӕр тынг курдиатджын адӕм сты, Александровский проспект, зӕгъгӕ. Ӕртӕккӕ кусӕм ног альбомыл. Мӕнӕ ацы пандемия, пандемия куы фӕуа, уӕд нӕ концертон куыст дӕр дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм. Ӕмӕ та фӕхондзыстӕм нӕ ног концерттӕм. Мӕ мах дӕр цин кӕндзыстӕм, сымах дӕр цин кӕндзыстут.